बैसागो नायनो फैदों आरो नै deh masih jirai kan bila minum makan berapa itu mah? Kau tahu antum mesti lali mah. Mesti lali deh. Mau membeli. Kalau berapa? Makan bibiya. Mon purandang. Mesti lali bapak. Mon purandang dah. Ang bawa balik. Kau tahu bila? Mesti lah. Maman dia ayolin aja dah. Mon pur, oh iya. Punya. Jom na. Dah. Sabi nama pwede coba. Naik na pwede ngara. Naik na. Entam program mana? Entam apa? Lakas ni. Lakas na. Masakan dengar, masakan. Masakan. Apa je masakan? Masakan itu black tu juga. Oh, teh sangat black. Jangan tu. Mau ada. Ah. Lepo. बैसागि आइजो मोसानानै रोंबोबाय बिथां जोंनि नैबे मोसागोन जायगायाव हाबनो थाखाय आफादनिफ्राय गुरै खावलायनाय जाबाय फट' गिदिर खालामो बेखौ मोनगोन ना मोनाखै नोङो जायफोर बैसागि आइजो एबा बारदै सिख्ला मोसानो थाखाय गाव गावनि मुंखौ होबाय बिथांमोनहा जोंनि नैबे मोसागोन जायगायाव हाबफैनो थाखाय गुरै खावलायनाय थाबाय गोजोन्थों मोसागोन नामा नोंसोरा मोसानो मा खालामनानै ओंखारनो हायो बे Ada tu macam foto kini ini kalangan na. दे Mama sobi na. Kalau musuh ni. माने फुङाव फैनायमोन आं बासजों थांनामोन इउस्लानाव दे दे दे